¿Rápido es la fogata, Aris? Aris, ya la fogata. Abajo, abajo, hija. Ahí va, ahí va. Espérate, hay que prenda. Mira el radio, papá. Sí, ya va a Ay, chicos, tenemos la fogatita. prender. Dale, Muy ándale, riquísimo. Ahí está el radio, Ponle, mija, ponle. Basurita. Ponle, hijo, ponle. Tiene Aris. Aris, Órale, tiene. mira ahí. ¡Aris! ¡Ah, la mecha! Ponle, ¡Holy shit! pasito. Ponle, ven para hijo. Todo se quemaron. Está chiquita, está chiquita, está chiquita. Mira, mira, hijo. ¡Oh, oh! ¡Ay, no puede ser! ¡Ah, ah! Ten, Aris, ten. ¡Ay, no! Se va a hacer, ya se va ahí, ya se fue. Ya. ¡Rápido, cerillos, Aris! ¡Los cerillos! Ahí está el abanico, Ay, tú, Aris. Axel. ¡Rápido, Aris! ¡Ay, Aris! ¡Ay, la pusiste mal! Ya la pusiste mal. No, ya la apagaste. Hala bien, Aris. Yo confío en ti. Vamos, Aris. Está muy oscuro. Perfecto, Aris. Vamos. Ponle más de esta basura, hija. Ay, pero basura, ten. De a poquito, papi. Aris. Grábalo, hijo, órale, porque se van. ¡Ah! ¡Basura! ¿No pasa nada el celular cerca? No, no me retiro, hijo. ¡Ay, no, mecha! Siento mucho calor. Hazte más para allá, Axel. Mira, grábalo. ¿Estoy grabando? De ahí. No te acerques ya. ¡Hola! No, porque se va la pista ya. Mejor ponle de este, no. No, hace Ya lo seco. apagaste. Papel